Рум семенлери азнаур къабакъгъа келдиле. Аланнга хан сабийсе о деменле. Азнаур къабакъны алакъасыз, тюксюз этдиле. Къазанланы Къызбайны сауутсуз, сабасыз этдиле. Аландан Ачемес къабакъгъа келдиле. Бу элде ханнга бир кечеге кимни къатыны ариуду дедиле. Ачемезни къатынчыгъы ариу боюнчакъ, бургъан чачлы, джумушакъ сёзлю оюнчакъ. Ачемезге Къырым хан келечисин салгъанды. Ол адам салып джигит Ачемезге баргъанды. Мени хан а сеннге келечиге ийгенди. Юйюнден дженгил къорап кетсин дегенди. Юйюнден а дженгил къорап кетсин дегенди. Ариу боюнчакъны хан кесине излейди. Излесе, патчах бла хан бирди. Башха болмай, къатын бла джан бирди. Ханны къатыным бла хатерин кёралмам. Джаным саулай къатынымы бералмам. Ол джууап бла келечиси къайтханды. Ханнга барып бу хапарны айтханды. Итден туугъан Ачемез алай джигит эсе уа, атасындан къалгъан къой сюрюую къайдады? Хан алай залим хан эсе, алгъын туугъан тюнгюч уланы къайдады? Аны эшитгенлей хан секирип тургъанды. Сермеп алып сауутларын такъгъанды. Ачемезни юйюне барып къакъгъанды. Ариу боюнчакъ ханны аллына чыкъгъанды. Къурманынг болайым, ауруунгу алайым. Терк огъуна тёше-мёшелени салайым. Тийрем-хоншум, сёзчюдюле, тийме къой. Джарыкъ айны бир кесекге батма къой. Хан а кетди кёзюуге дери эшикге. Ачемез садагъын салып турду тешикге. Хан а келип тёше-мёшеге олтургъан. Ариу боюнчакъ чарыкъларындан тартхан. Джигит Ачемез садагъын чардакъдан атхан. Акъ орунну къызыл къандан толтургъан.